Nie. Jest na cynie i jest wszczepiony, nie? Aha. I w ząbkach tutaj. Trzeba z lewej i prawej go tak, wiesz, tak go wziąć. Dobra, kumam. Kurwa. Czekaj, podmucham chyba jeszcze, bo nie wiem co zrobić. Który to był? Ten. Się podgrzeje? Dobra. Ten. Ty, No. koniec. To jest w chuj mniej niż było. A tym jakbym wyssał? A masz strzykawkę na chacie? Dobre pytanie, kurwa. Szczerze, nie mam pojęcia. Ja mam. Właśnie nie wiem. Mógłbyś dmuchnąć strzykawką to tak z bliska. Tylko to myślisz, że aż takie ci się nie zrobiło? No. No stary, widzę co chłop kurwa robi. Tak? Serio? Czekaj, sobie myślę. Tato. Czekaj. Podmucham jeszcze tu. Ty. Coś jest. Chuj. Nie, normalnie chłop kurwa dmuchnął strzykawką, mu śrubokrętem wypchnął i chuj. Serio? Tak. Magaber jebany. Mogę ci wysłać filmik jak chcesz. A tu jak wypnę? Jak to tu wypnę teraz? Śrubokrętem. Serio? A tak w necie robią? Serio? Nie, w necie on wyjął po prostu tu palcem. Switcha całego? Tak, bo z spodu masz taką kulkę i on po prostu popchnął tą kulkę od dołu śrubokrętem i wyszedł cały switch. Też masz tą kulkę. Gdzie? A, No. to. No. Tą No, dużą kulkę, tak. Serio mu wyszedł cały? No on to popchnął i mu wyszedł. Tylko, że masz dwa luty masz na switchu, nie? A ty jeden odlutowałeś tylko. Drugi też. A, dobra. Kurwa, On coś. to popchnął i mu wyszło. Zobacz, możesz zobaczyć sobie filmik, nie? Mi jeszcze lód trzyma, nie? Troszkę. Mało, bo mało, ale trzyma. Czekaj, odpalam. Właśnie oni mają To taką... jest minuta 50 jakoś. Jest. Aha, on najpierw te... Czaje, on najpierw te A widzisz... potem tego dużego, nie? A, dobra. Zaczekaj. Najpierw te małe. Już jest to, że 2 razy to muszę zrobić. Kurwa, a tu jest syf. O! Kurwa. Jeden poszedł. A, to się dziwi kurwa czemu lewą ręką, a ty leworęczny. No tak. Jeden poszedł, tej. A drugi chuj nie chce iść. A weź go podgrzej i wciśnij śrubokrętem. Jak ty jesteś, kurwa, jeszcze. O kurwa, jest kurwa. Ani 300. Serio. Dobra. Grzeje się, suka. Chwileczkę. Dobra, 400 da radę. No. O. Kurwa. O kurwa. Ale zmukłem, ja pierdolę. No, wejdź ty pizdo. Tak, idziesz, kurwa. Chuj. Kurwa, ciężko troszkę.
To a masz goły kabel, nie? Jakiś. No mogę, Skoro no, cyna się lepi do kablów gołych. no to do może- brązu. Miedzi w sensie. Czekaj, No, każdy kabel jest z miedzi w środku, nie? tak, czekaj. Tylko to, tyle co tu jest kabla, to tu jest jakiś gruby. Wiem. Poczekaj, zaraz. Kurwa, tak. Cyk, byczku. Tak. Tu nie znajdę chłopie. O, na przykład. Jeszcze zobacz. Cyk. Kurwa, jaki sprzęt specjalistyczny ma jebany. Fiutko. To będzie ta. Hyc. Ale No to więcej, kurwa, więcej. więcej w sumie. No. O, teraz to suka No jest. i teraz płaszcz go, nie? No, o, właśnie, o, pięknie. I teraz go jemni, tak wiesz. No to. Daję. Trzeba kręcić pan w chuj. Grzejemy sukę. No. Kurwa, ciepłe to w chuj. No tak, się nagrzewa to mieć, nie? No. Połykaj to, kurwo. No szmata. Nie chcę tego. Kurwa, to chyba jakiś chujowy chiński kabel masz. Bo to nie Nie jest no. zupełnie... Wiesz? No ale i tak powinno chyba wstanąć. Bo tego jest tego też tak myślałem. Kurde. A co właśnie z tym? O kurwa, wyjebałem coś. Że to by jakoś wyskoczyło. Nie wiem. Albo ten poszedł w chuj, nie? Ten. Gdzież on jest teraz? Nagrzewam, kurwę. Wiesz co, chyba... Nie wiem, czy nie będzie łatwiej, jak dodam więcej cyny. Nie No wiem. nie wiem. Nie wiem, ale rób jak uważasz. Dobra, i teraz tego daję, chuja. Parzy, kurwa. Kurwa, przylutowałem to do tego. Ale zobacz. Coś usunęło. No bierz to. Chuj. Kurwo jebana, no. I co? Nie wiem. Czyli Nie. młotek. Kurwa. Właśnie tylko tego mi brakuje. Takiego... Może ja mam jakoś... Jak się pozbyć lutu jebanego. Czekaj, dwie... O, to.
No nie idzie. Kurewka. No jakoś się da go. Się odczepią to. Zobacz, on już chce wyjść. Ty kurwa, O, no. ty, chłop skonstruował coś takiego. Tak. Ma pusty długopis, kawałek rurki silikonowej i po prostu nagrzewa, bierze tą rurkę i tak szybko zmuchuje, kurwa, nie? Wiesz, Aha, a długopis robi ciśnienie. Przez ale to, szef. że ma zwężony ten. Czekaj, szukam długopisu. No, no coś takiego. Czekaj. Kurwa, to. Nie chcę kurwa wyjść. Czekaj. Tak, mam idealny. Pana. Cyk, odkręcam. Jest. Esastito. Dobra. Teraz tak. Wracamy do tego. Tylko kurwa długopisu nie stop. Skit. Tak, jakoś kurwa. Ale ciśnienie się robi. No kurwa, chłop miał 300 IQ, nie? No bez kitu. Dobra. A kurwa, syna, na palce mi poszło, cyna. Się zmuchnęła. Chyba cała zeszła. Jak chuj. O To z kurwa. Takie proste to było. No. Po jak ją zdmuchło. Pizdę. Tylko nie wesaj, kurwa. Okay. Dobra, dużo poszło. Chłopie, to jest miliard PSI ma. Dobra, spróbujemy. Oczyścić grota trzeba. Dokładnie. Gotownicę już na bok. Teraz tak. Płaskiego chuja. Weszło jak trzeba. Tu trochę weszło. Co i to cały switch wyjdzie? Jak ja to kurwa. Tak. Poczekaj, robię to. Jest. Ale prawie dziurę kurwa, w tym zrobiłem. Profesjonalna robota, kurwa. Stary, ekstra klas. Dobra, jeden jest. Ale fajnie. Dobra, co? No wiem. Dobra. Teraz tak, ja chcę tego ściągnąć. Bo to jest odpowiednik takiego
Jak wygiąłem, to jestem kurwa debilem chyba, no ale... O, ten wygiąłem na pewno. Chuj, spróbujemy tego białego. Tylko kurwa tak, żeby nie jebnąć teraz. Ale chyba się nie da inaczej. Dobra, jebać. No wyjdź ty kurwo. Kurwa. Trzyma jebany. Nie, ewidentnie jeszcze lód trzyma. Próba druga. Masakra, kurwa, jak takie... Mało takiego metalu, co się kurwa tak szybko topi, jak kurwa trzyma mocno, nie? Pojebany jest. Nie wiem, czy bym nie spróbował dodać więcej i później tak wypchnąć, żeby wszystko, wiesz, naraz. Teraz jest tak mało, że nawet nie łapię. Dobra. Tam nagrzecza. Czy tam jest jeszcze kurwa? Chuj wie. Ale chyba pusta dziura jest. To dobrze. Robimy to samo. Git? Tylko tu wygiąłem, kurwa, chyba. A to ale chyba wsadzić jakoś. Masz obcęgi. No, tylko kurwa. Chuj, najpierw spróbujemy to tak. Aha, może tak powiem. Gdzie jest ten skurwysyn pchaczka? Jest. No chcę wyjść, suka, chcę wyjść. Ale ją trzyma. Dobra, ten jest wolny, czyli teraz trzeba nad tym. Trzeba chuja jakoś odgiąć. Jak ja to zrobię, kurwa? Jak ja go odegnę? Kurwa mać. Nie wiem, czy go odegnę. Bo nie wiesz, zlutowany i kurwa. Tak, wiem. Suka. Suka, bliet. Za szybko zastyga. Ja tu widzę tylko jedną opcję, kurwa. Aha, no. Kurwa. Pierdolę. Widzisz sukę? Czekaj. A jakbyśmy teraz spróbowali? Coś, kurwa. S? Jest. Aha, tylko tu wypłynął, widzisz? Lód trochę. Czy tak widać tu, widzisz? Mhm. To naprawimy, kurwa, co to dla nas? Teraz tak. Zrobimy tak. O to chodzi. Teraz, chłopie, zrobię jak szefito. Dmuchnę, kurwa. Jak teraz nagrzeję i dmuchnę, to w ogóle... Kurwa, na ścianie wyląduje. Gdzie jest, kurwa, zobacz.
Jak na wylot. Dziurka, cyk, zobacz. Piękne, piękne. Pięknie. Pan to się zna na robocie. Co? Kurwa, jak mam takiego WhatsAppa, tylko że on to elektroniki. Cyk. To samo. Sukę nagrzewamy. Prosta sprawa. Jest. No, wyjdzie. O, tak. Dobra. Teraz tu. Tu jest w ogóle szefostwo, to tak. Dobra. Teraz tu jest trochę wygięty ten swój pin. O kurwa, teraz jak to szło? A, górą, dobra. Dobra. Tu trzeba troszkę naprawić. Trzeba go wyprostować trochę. Co to dla mnie? Już to robimy. Tak, o, że patrz. Cyk, małe kowadełko. Albo nie, w ogóle kurwa, ty. Kleszcze, w to zarobię, tak. Kids. Kurwa, ostre? Co? One są ostre? Nie. Kurwa, już myślałem. Nie, to jest takie obcęgi, wiesz, tylko to po prostu to wyprostuję, mam nadzieję. Cyk. Kurwa, no i sztos. Ostre jak Kurwa, jak z fabryki. Ten działa. No. Czy porównamy różnicę? Zjebany. Żadnej różnicy nie czuję, ale dobra. Powinno być git. Teraz tak, wkładamy. No, o kurwa, nie rzucamy, wkładamy. Nie rzucamy. Widzimy sukę? Opinę, musicie wejść. Suki. Weź tym wyceluj teraz. Jak ja mam to? Idź pan w chuj, jak ja nic nie widzę. Wczepiłem jak szef. Cyk. Pytanie, tylko kurwa jak? Jak chuj. Dobra, prosta sprawa to jest dla mnie. Teraz tak, cyna gdzie dałem? Kurwa, gdzie jest cyna? A, tu się suka chowa. Dobra, wyjmujemy suczkę. Też się nam elegancko podgrzemy. Dwa proste luty. Wchodzimy, wychodzimy. Cyk. Raz. Cyk. Dwa. A, to jest kurwa profesjonalista. Ekstra klasa. Teraz tak, zobacz kurwa, zobacz jakie to jest ten. Oh yeah, bitch. Oh yeah, sexy. No, to jest kurwa. Nie, jest zajebiście, zajebiście. Wysokościowo wszystko jest sztos. Dobra, teraz tutaj musimy sukę. To jest ten zjebany troszkę. A, go też trzeba wyprostować troszkę. Gdzie jest ten vice? Tutaj. Okej. Tyk. Trzeba lekko. O, nie tak. Jak mam to tym? O, to ma lepsze. O, tak. O, tak.
delikatnie. Cienkie to tak chuj. Dobra, wyprostowane. Teraz tak dajemy w miarę na prosto. Tu musimy widzieć. No. Jak klikło, kurwa, coś pięknego. Zajebiście, kurwa. Teraz tak, bierzemy, chłopie. Wchodzimy, wychodzimy. Klasyczna taktyka. Hyc. Jedno. Hyc. Drugie. I gotowa. Pizda jest gotowa. Czyścimy No, go. bracie, kurwa, modlę, żeby działało. To jest prawda. Dobra. Co tu teraz? Pogłaskaj, pocałuj. Chłopie. Po operacji. Myślę, że nie ma chuja, żeby nie działało. Teraz tak. Ja bym najpierw to w ogóle tak kurwa posprzątał trochę, ale nie wiem. O kurwa. Cały dzień szukają nożyczek, one na półce nad monitorami były. Co? Cały dzień szukają nożyczek, a one były na półce nad monitorami. A, Ja pierdolę. dobra, patrz, czepiamy tą sukę. Widzisz. Kurwa. Taki pin zjebany. Aha, bo on tu idzie. Tak, dobra. Tak, to idzie jakoś. No. Wiem, że kurwa chcesz. O, tak. Zajebiście weszło. Teraz tak. Tu po linii, cyk. Aha. No. Wejdź, w dziurki, wejdź. O, jak siadło. Git. Teraz, wiesz, przed rozkręcaniem to podczepię i sprawdzę, czy działa. Czyli chwila prawdy. Cyk. Czy jesteś gotowy? Suczka jest. Jestem gotowy na imę. Są dwie opcje, albo wyjebie korki, albo kurwa zadziała. Lecimy. Nie wiem, gdzie ci pokazywać. Klawę ci pokażę. No widzę wszystko. Powinna się Szeroki kąt 3, bądź szeroki. 2, 1. Jest, kurwa. Teraz czekaj, poruszam myszką. Sprawdzę, czy to pisze. Robimy tak. Uwaga. Klikam. Czemu sy się klikło? Nic klika do działa. Jest to. A teraz trzeba ten drugi zobaczyć. To był ten. A ten to chuj. No, robi się. Escape. I znowu klikam. Jestem szefem, dobra. W. Ale szef, Jestem, kurwa. kurwa, MacGyver. Cyk. Odczepiamy suczkę. No i składamy. Chłopie, łatwe, proste jak jebanie. Czekaj, otworzycie, zaraz wrócę. Kocik nagrać i wrzucić na YouTube jako tutorial.
Na pewno się ludziom przyda. To jest ta sprawa. Tu po kolei lecimy. Tyk. Najpierw te małe wszystkie gówno zrobię. Tutaj na przykład. Teraz tutaj. O, tu wiem, że małe. Cyk. Prawie wszystkie. Ty. Teraz tu ja nie wiem. Tu mały? Nie, musi być mały tu chyba. Cyk. Idealnie, kurwa, zostały mi 2 małe, a mam 2 dziurki małe. Kurwa, ja nawet bez tego wiem. Jak ja jestem, kurwa, Einstein. Cyk, jeden mały. Po prostu te duże są naokoło, żeby wyglądało ładnie i tyle. Te małe są przy klawiszach. Cyk. Jeszcze jedna mała mi została. Ty, a to gdzie, kurwa, idzie? Zawsze zostają jakieś części. Na złom. O, tu, Pod tak, spacją. A, jest to. Cyk. A jeszcze jedna mała płynąć. Tu dużo, nie. Nie, tu mała musi być. Śrubka. A no. O jest, znalazłem. Kurwa, myślałem, że nie znajdę. Ale jest tych śrubek, powiem ci. kurwa. Sporo, nie? Teraz te duże. Widzisz, teraz zmieniamy śrubokręt, to tam to idzie. O tak. Teraz to w widocznych miejscach. Magnes utrzyma? Nie chuja. Kurwa, ją trzeba ręcznie. O tak. Oh yeah, bitch. O tak. Weszła jak trzeba. Raz, dwa. Ty, idealnie. Nie straciłem kurwa ani jednej śrubki. Oh yeah. Krzefito. Cyk. Chłopaki się będą pytać. Adrian, co robiłeś w weekend? A kurwa, dmuchałem długopis. Wyski. Ale to jakim stylu? Cyk. O, ostatnia śrubka, kurwa, ostatnia dziurka. No przecież to jest jakiś miód. Cyk. Proszę ja ciebie gotowy. Teraz tylko switchę. Control to jest lewy czy prawy? Chuj to wie. Teraz musisz położyć. Page up to jest tu, nie? Nie. Page up jest tu? Nie, page up, nie. Prawo, prawo. Tu? Tutaj, no. Teraz. To jest strzałka w górę zwykła, ale udupcona. Dobra. Chuj, nie będzie widać. Cyk. Plusik to jest tu. Cyk. Strzałka w lewo. 8. 8? A, znów pada. Może to B. Nie, znów pada 8. 8, to musi być tu, nie? Nie, to ma sens? Tak, 1 do tak jest. 5, 6, 7, Tak, 8. dobrze jest, dobrze jest. PB. Co to jest PB? PB?
Kurwa. PB? Screen to Nie, idzie. zostaw. Czekaj, PB. Weź ułożenie klawiatury. Nie, prawo, prawo. Prawo, prawo. Tu? Prawo, prawo. Nie, góra, prawo. PB. Góra, prawo. Tu? Tu, no. A print screen tu, nie? Mhm. Dobra. 0 idzie tu. Dobra. To 0? Co to kurwa jest? 1. Co to jest? O, to jest... O, dobra. Gdzie O idzie? Kurwa, O jest tu gdzieś? Koło P, nie? PO. Tak, tak, dobrze, no. HM. Home. To jest home, jest na środku, na środku. Tu. Tak. To gówno to jest to, co wymieniliśmy, to wiem. K. JK. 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 N. N. Tylko N idzie. Tylko N. I. To idzie IJ. Nie. UI, tak? Tu? Tak, i koło O. Cyk. Dobra. FN. A, to jest function, to tutaj idzie. Tak? Nie. Nie, po Tutaj. prawej stronie. Tak, tu. Teraz numlock. Kurwa tu? A zaraz po prawej? Nie, po prawej koło, nad ósemką, A, numlock, tak, po tak, tak. lewej. Po lewej. Nad ósemką, po lewej. Tu. Tak, Tak. tak. Dobra. Alt. To jest ten alt. End. End. Pod home. To. Kurwa. Gwiazdka. Jest tam, w tej samej linii co numlock, ale z przerwą jedną. Czy tu? Nie, u góry. A, to. Dobra. Tu. Jest przerwa, tak, no. Dobrze. W. Haha, nasze kurwa switch na A konfig. to M. Ty to M jest? Ty, tu jest M. Nie. Nie, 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 jednak. Enter. To Enter to jest... Dobra. Enter. Tu, tak. Ty. Plus z Enterem pojechałem, czy nie? A, Coś... Coś mi tu nie gra. no kurwa, zapamiętałem to inaczej. No. 7 to tutaj. SL to jest tu na pewno. Nie? Dobrze mówię. Tak, no. Minus to jest tu. Szefito. Delete to jest tu. Tak? Tak, tak. No. Jak nic nie mówię, to tak. Ale ja wiem, musisz się upewnić. 3 to jest tu. Kurwa, no wejdź. Page up to jest Page Tak. down. down, to tak, to jest D. Downy. Cyk. Dobra. Dwójeczka tu. Kurwa, co to jest? Jakiś apostrof zajebany? To jest obok gwiazdki. To, tak? To bym nie wiedział, kurwa. Tego nie używam nigdy. O, jest strzałka w dół. Brudna jak chuj. Jutro chyba wszystkie switche sobie przeczyszczę. Ale zobaczymy. Insert. Chuj w klawisze. Bo musi być gotowy efekt przecież. 100.
Tą kropkę nawet czasem klikam, nie? No ja też. Tutaj. No wejdź. O. Home jest tu. Tabulator jest tu. Wyżej. To jest tak, alt jest tu. F. To jest tu. R. Tu. Q. Czy EQ, tak. No. Ciaśniutko się robi. Control. Kurwa. D. W. A. S. D. Bez tu. D. E. A. I ostatnia suczka. Ale tak powiem ci, że Sparta to ma przepierdolone, nie? No. Cały czas jest napierdalana. O stary. Jak nowa suka. Teraz zobacz. Do góry. Na stanowisko wracasz, baby. Cyk. Teraz tu ci zostawię i podłączę, to zobaczysz, jak suka, kurwa. Tylko tam już prawilnie. No. Oh yeah, bitch. Tak, Adrian, daj mi się, kurwa. lecimy. O stary. Dobra. Teraz jeszcze przetestujemy, żeby nie było, że fake. Usuniemy to, co jest. CSW. Cyk, cyk, cyk,